Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step out of just now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karichora, wanoreteku, koribaliji, korwani Ko ye yubbe kong pien ka dong nena mit ki kamera ci nongo wun weng wutye ka nen maleng bene calo an. Ajoli tam pa lwak i nino matin-ni, an ladit Deben, lok ma watye kwede i tam pa lwak i nino matin-ni lok ma pire tek. I kare mukato angec wan wabedo ka winyone cene pa luwer cene pa luwer ee kombeddi dong Salim Saleh tye ka poko cene ma cene dong onongo ka Kit a winye kwede bot wan lutedero-ni onongo winye calo iwacci aa cene aye ni in mere dong ia mere ci ibin ni in lawer onyo ni gwok in tye i music industry ci dong kituko itingo cene mere gwok ki bag mo gwok ki moni ka kitingo kimini ci itinni an atye ka mito niang atye ka kwedone calo i kit me bedo lakwed cene-ni enoni nongo lokke tye ni ngo ma wawinyo bene ni malayi gua gubino bac adek gulu kaka eni-ni an gire pe aneno ki wanga ento man gin mubedo ka kati i ripot luwer ki i but Uganda mapat pat guringo gubino gulu kany en i lok pa cene pa luwer-ni ci dong an tinni atye ki dul pa luwer ma amito ni gin gutitiwa pien ni lok madwong obedo tye i kinwa keken kaka eni-ni calo lutino Acholi olek cwak obedo matek tutwal dul eni tye ki dulgi jo moni eni bene tye ki dulgi lok ka cato kaka bene tye iye ma dano obedo ka gwenye ki lok madwong i wi yamo ma angeyo ni wun wubedo ka lukone bene ci nino ma tye-ni an atye ki Romeo atye ki ladit Ocai kacel ki Lapai Bona ma wun wungeyo pi lok kom goga. Now an amiti aniang matute i nino matin-ni. Kit ma kidolo doge kwede kilwongo ni Creative Art Industry me Greater North ma nongo tye iye districts pyeradek wiye adek me Greater North, Acholi Sub Region, Lango ki Karamoja and then West Nile. Greater North Music and Entertainment Network tye ka registering onyo tye ka coyo members ma meggi weng i kin lok ma waloko i lok me copyright tye lok me cako taxi luwer tye. En ka yele manok en mucoro eno ma kibiketo i kom luwer-ni gwok onongo dong onywako oniango ni omyero obed ki pacent ma ka man kece kur onongo pud. Eno ni pud peya kinywako kit pacent ma myero obedi but inge ber mini kare me yubbe ka dong iwacci ni gin moni tye ka bino so watye ka yelle bene lok me nongi gi scholarship ma koni ange ni spokesperson ma mwa bimiyo details about that watute kacel ki district ki city me neno ni wanongo bene ka ka ma ka Lakwed TV mito rwatte ki lutela onyo members me Greater North Music and Entertainment Network nongo gi iye meno ka atye loka mono atye loko lok me office onyo center. Lweny eni ni ka ce ineno nongo obedo tye ci dong ogik. Amito waco ni wabedo ki struggle ma gire leb acel romo gonye ni lweny onyo kuku kuku ento man obedo pi miti me yubbe ingeyo ka ka ma restructuring tye iye nyuto ni kwanyo ki bot jo okene bedo tye minone bot jo okene bedo tye jo ma gikwanyo romo bedo responsibility onyo lim onyo twero ki botgi gimiyo bot jo mukene pe giwinyo maber pien amito waco ni ka ma gin ma kumeno tye ka timme iye pe dano weng bedo ma igi yom dong miyo ka information ma gin gimiyo woko ca mukene gimiyo ma nongo rwatte ki kit ma nongo gikwanyo gwok ki botgi gitye ka miyo bot jo mukene bot jo mukene doki nongo dok gitye ka medde ameda ka ipenye bene ibinongo ni information-ne bedo pat dong amito waco ni ba Gamente oneno kero ma tye i Creative Art Industry, oneno gubu i kit ma gin giromo tiyo. Inen ka ma gamente oketo wange iye. nongo oneno ni en bene romo nongo moce. Ineno? Olo agwiling mo binonge ki iye, tax bibedo tye. Dok wan wabinongo, wabi contributing i GDP me Uganda nining? Bedo nongo giguro dogwa ko, watye i dul. Konyogi bene i kit me dongo lobo, ni luwer watye kwede adi, kit kwayi danne gukwano kwangi ogik kwene, kerogi tye ka kwene. Pien kombeddi wan odonyo i jami ducu wa i politics luwer tye iye, tuk goga tye iye, danne ducu tye iye. Giwaco ni lweny obedo tye. Lweny eni aneno ni maber-ne. It is a struggle to reorganize the industry. Meno aye gin ma amito wacone. Lok ma wun bene angeyo ni wuwinyo ene ni cato kaka obedo tye. Wel kaka ki cukke wan bene watye ka yenyone pien piny korona ni tek ba. Ka ineno Acholi gitye ka mito ni omuko ma gineno ni an atye ki twero me cato ci nen calo adit ma pe twere ma aromo cato kaka wa in itye i kin gang ma itye ka neno lakwed kombeddi ma nyuti an atye ka cato wa ngomi wa ki in noko weng iye nga gi ma itye ka wilo iye adi ka cene dit kong ibino iketa piny but gin angeyo ni kaka pe cate pien dano ka mito gin moni jo mukene attention ba ka gitye ka yenyo ne giyenyo myero iti ibal lawoti o man bedo calo cwan aya ni ka wun weng wumito nyako acel pe approach rom jo mukene cito tito wai an anyaka nen kora an ka apuro apura dero me kabino angwen me anyogi adi me ngat okene bino wai nyeri eni ni kore ni two lubanga tye ki two ka in icito ci ibibedo da to oko con ineno en aye kwayi jami mubedo ka time mere mere wek watye nywen mere wek confusion obed tye wanen calo watye disorganized Man tye kwer dano ma nongo camo i disorganization. Ka dano tye disorganized, en nongo oruto wiye ka cam. Nongo tye ka ngwinyo Nongo tye ka matek. ngwinyo matek wek kine ma wun wupo ni nyeri dek obucito ni Oyengo, nongo oyengo cero bucito acera. acera. Jo okene nongo dong tye ka tyeko gedogi ci gibedo ka tic en ki kwede lok eni-ni. Man mere gin ma muno lwongo ni propaganda. Weke onen calo pe watye ready pi dongo lobo-ni ento amito waco ni the, the sector is very organized i, i regions angwen nyo abic-ci weng i north, west, East, South ki Central weng watye ki kubbe rwom ma lamal ma lweny jami ducu ka pud ibicako kadi wa gedo wa itongo ngom icako ki wano ngom so awano bedo tye i acakine ka dong icako wot dok iculo ka ma kiwano ni dong itye neno bene ni ot cung ci en aye gin ma wan obedo iye eno. Okay. Yes. In iwaco ni ka onongo ka dwoko i leb munu nongo romo wacce ni disagreeing to To agree. agree, yes. Yes. So cene onongo gamente obedo ki cwiny ni kimi Okay. eh, cene mo. Ento ingeyo jamine i Uganda kany nyig acel aryo moni ma gitiko riyo i street me ngiyo ka kwene ma tye twolo wek i fixing wiye gin moni otimme ni. Ci gamente ongoko ngeyo kome wai no wer onyo entertainment pe kicoyo iye dano. Dano ocako pye nga man tye ka donyo i studio moni tye gwok otingo awalle pien neno ni cene dong tye. Pien entertainment omyero dong ka cene moni tye ci ka meno aye nongo gin ma tye let people first be organized so kong ibite i dul kicoyo ne ka ineno kodi lakit form calo egi ni at least nongo kingeyo ni ok Akena Peter ma kilwonge ni Bouncer with Paibona ma kine mukene kilwonge ni Bon Raboli ada tye member me entertainment ci guweko ki oling manok-ki Jamine wir wir obedo tye ci ineno to giling ngo? Gin mubedo tye en obedo misconception ma the few individuals ma pe guniang gubino ka lok i social media kono itimo ngo ento ngat mo muo botwa obedo pe ngat mo mu complaining ni wan ogengo obedo pe ngat mo mu complaining ni wanyono tyene obedo pe so Lweny, angeyo ni nen calo pe kikelo i lain maber aye. Gin ma myero guwa i lweny ene ni Greater North tye ka lweny pi anyim me industry ma mwa. Ingeyo ka ka ma ngat acel acel tye nongo ka niang iye mapat pat, romo niang ki long. Ento i kare ma workshop ki training mogo obino i city madit me Gulu kakany, jo ma tye so desperate Ma tamo mere ni ki dwe korona en na piny rac-ci, en iwinyo awinya ni workshop tye kwene icit icam nongo in that day nongo itye sorted. En obedo peko. Ento in reality onongo neno ma kibino kwede ni pat ki gin ma nongo tye i wic. Dano otamo mere ni cale obino nen calo otingo cente mo ma ka oo kunu ci pokiwu apoka. No, neno tye ni kiromo doko kwo nining? So jami obedo aryo. Jo ma gumito dek ma gitedo oko kome dong gutoko direo. Ki jo ma gutamo ni wun wuminiwa kodi ki kweri wacit apur, en aye Greater North. An amito an ka apeny kong man in this specific bot omera wod pa Ibona. Um, lok obino ni Malaya obino uh, bac adek i Kampala. An gire pe aneno mo ba Malaya ki entertainment watte ci nining? Ka Ipenyo dano ma atir adita. Amaro ni ikale oko. Eyo, ah, atamo ni In apwoyo, ibipongo wiye. apwoyo, apwoyo, apwoyo lakwed, ah, ki lapeny ma icwalo bota.